Bueno, estamos en el camping de Jesús María. Un camino largo hicimos hoy desde San Fernando de Valle de Catamarca. Ya armamos acá un camping. Estamos solos, no hay nadie en el camping. Es el camping La Casa de Matías. Tienen todas cosas para chicos y qué sé yo. El predio está lindo, el baño más o menos. Pero bueno, estamos solos, eso es lo importante, no hay nadie. Somos los únicos campistas acá. Así que por el momento todo perfecto, sin novedades. Así que vamos a ver cómo hacemos las paradas que nos faltan para llegar a Buenos Aires. Pero todo de 10, por el momento todo perfecto.